Akiama ba kiama gia Safina kuma kauntine ya Meru ni bejite amwe na kuuga bo bakarungama na kugwata mbaru Jimmy Wanjigi kiri kurura giti kia mutongeria wa nthiguru kithurano na twitite. Bakiaria kiri mucemanio ntere cia Buuri, akiama baba baria baingi bao kinya bakurwira iti mwanya mwanya bia gisiasa baugite Wanjigi akethirwa kinya akiriunga kauntine ya Meru kiumia giki na kwaraniria amwe na kuthikira akari kenda kumenya mathina jao. Akiama amwe na atongeria ba gisiasa na baria bakumerere mataiti mwanya mwanya rungu rwa tigiti ya kiama kia Safina, kiria gitongeretwe ni musiasa Jimmy Wanjigi, ni bacumiritie na gwika gikaro na aria bekite werune ta riria iguru riao ria kugwata mbaru Jimmy Wanjigi ari rais wa Kenya ithuranone bia mwaka juju. Munene wetu neejite, jawe Jimmy Wanjigi, nkuburomba buciumirie bwinthe, butugwate njara, tumukaribishe. Atongeria baria bakuromba iti mwanya mwanya, asa bia MCA na MP, na inya senator turi nawe wa Meru County, na twinthe tugwatanirite na twona ibwega na twona tutonye nyomba ya Safina. Turi kiamene gia Safina, na itugwatanirite kabisa, twona ka tumbe gukiria ntura yetu na Safina, o ta uria bwiji inya igita ria Nuhu, antu baria batethekere batetherue ni untu bwa Safina iria ithithirue i Nuhu. Jimmy Wanjigi ni muntu umwega wa kuumba kuthikira mapendekezo kana kuthikira mahitaji ja mwananchi na akomba ujashughulikira. Twina waheshimiwa bangi baria twina bo aja ntuku ya narua, itwigi twicokia nkatho nontu bwa jonthe. Na itu turi aja uju, tukarungama na kiama giki, tukiuga president wetu neejite uria urungi na kiama ki, jawe Jimmy Wanjigi. Na tukauga ibwega mono nontu twa kwithirwa twina muntu jou, na kuuga akeja guku gwetu kuriunga, ti kawaida. Na ndira antu babethi baciumirie na inya bugwate, nontu igita riri ria antu babethi. Ibukwona inya Jimmy i muntu umwithi, na i muntu utethirwa na mantu jamaingi, kwou aumirite ai kintu fresh. Nkuruki atongeria baba ni baithurite ati Wanjigi nariungite kaunti ya Meru kiumia twitite, na aria akariunga maturene mwanya mwanya kwaraniria na akari, bakiuria akari guciumiria kwa wingi nikenda kuthikira sera ciawe. Na baatu tukwapa na kauli moja. Atongeria babangi riria bariungiri ni presidential aspirants bao kana presidential candidate, babeka ramine. Bakeja bakariria ramine, lakini baatu tukwagiri tuka make sure tukumutonyithia one thoko cietu uria ikari, na one ntura cietu na aria uria ikari. Tu president bamwe beja kuuma naaria, tugakikisha tukureta inya president bangi ba naaria, bakeja kwona ngugi yetu iria twitaa Miru. Kiu i gintu gikithongi mono, ti kureta o antu bamwe, bamwe, bamwe. Twirigirite president wetu wa Safina, na akathiuruka Meru County yonthe. Ni aria nkuruki atongeria baba booritie mwingi gwita na mbere kuunjia thiri na kwebera makarika jatiagirite jaria jetite na mbere gukujirwa ntugi kauma jaumene na siasa, na jaria jomba gutuma nthiguru igatonya gasagacene, o indi ri ikarutira kaithurano getite na mbere kumata. Ndaburomba bwike thayu, igita iria siasa twina na nja, na after siasa iji ciakuruka, antu betu, jirani oku agatura ari jirani oku. Ukaeja kurwa nontu bwa siasa, tukeeja kumenana, atongeria bonthe itubakaribishe, na kinya uria ungi ukeeja utuo Safina, kinya we na akaribishwe. Na ukagita muntu uruma muntu, kana wira muntu bubui, endia sera ciawe, ni antu bongwa bakaigua, nawe bakamenya muntu uu ethwa ni umutethia kana atibatethia. Itutege muntu uria uri na the interest of the community at heart, kana muntu uria wina interest cia antu nkorone ewe ndene. Tugatega biama biria antu barungi nabio. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma taunine ya Kirua gicigone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.